liber decimus. Si fluctus, et amicum nabibus amnem praibura cefirus, et iam statione soluta longius impurerat ACLINIS navita classem. Ignarus, quo tendat iter, vel quam proculapsit hactenus oceani populis incognitus amnis in terra recolens natura dolore principis opprobrium mundo commune sibique quinimis nimis angustum terrarum dixerat orbem arcanas cui partes aperire parabat gentibus armatis subito turbata verendos canitie vultus hylen iratanovumque inter mitte topus et quas formar figuras coeperat et variis animas in fundre membris turbida deseruit velata connubis amictu ad stiga tendriter mundi qua arcana secundi quo se cumque rapit cedunt elementa suaeque artificas surgunt veneratur pendulus aer numis ingressum, terrae lascivia vernis floribus occorrit, solito mar blandius undis imperat, et tumidi tenuire silentia fluctus. Omnia naturam, digne venerantur et orant, ut sata multiplicet fetusque seminarerum auger in fuso, mixtuco humor calori. Il suis gratis referens servare statutas iussit et in nullo natur ex metas. At stiga descendo mihi provi sura me isque inquit Alexandri quem terra fretumque per horrent e ver sura caput nobis commune flagellum dixit et obscuros aperit telluris iatus, tartarium que subit de clivi tramite limen. Antefores fores eribi, stigiae sub moenibus urbis, liuentes habitant terarum monstras horores, inter quas antris aliarum mater opacis, abscondit loculos et coctum mill caminis faucibus infusum siccis in gutturat aurum ex plerique sitis insatiabilis artor Subsannans alias cuncti super eminet una dedignata parem flagrante superbia vultu mersa jacens ardente lutotor quetur et ardet pubertinus totis exhausta libido medullis nauseat ebrietas gula deliciosa ligurrit et mendica suos consumit morsibus artus immemor ira suist et quo rapit impetus illuc ebria discurrit et se sugiasque flagellat Proditioque dolicomes et deterectatio macari filiali voris, quae cum benefacta negar non possit, cum modo pervertere temptat et minuit laudes, quas nun abscondere fas est. Has colit hypocrisis, marcenti libida vultu sedes, et summus hodie processus in aula pestis ad ullandi, bibuli studiosa potentum auribus instillans animae litale venenum. Huig aulae vitio tantast concessa potestas, ud rerum dominis humana subtrahat aures, has vi praeteriens, obliquo lumine fixit rerum prima parens urbis se infert qua videt aeternis animas arder caminis est locus extremum paratri de vexus in antrum perpetua fornac calens ubi crimina punet, et sontes animas ultricis flamma gehennae et licet unus eas ad quidem toriat ignis non tamen in flic und aequas incendia poenas omnibus hi levius torquentur saevius illi sic se conformat meritis cuius quo gehenna ut qui de liquid levius levioribus ille subiaciat poenis et qui graviur reatu excessit gravius graviorem sentiat ignem sunt quibus excepta primi levitate parentis nulla fuit vitae contagio velvenialis his nihil aut modicum poinae vapor igneus infert Sicut in aestivo com tempore noxius aegro syrius ex urrit sopiodem lumines solis sanus lasciuit crociatur et aestuat aiger illic perpetuae miskens in kendia mortis leviatan medii stans in fervor baratri, ut procul in spexit numen forna relicta tendit eo sed iam ne terreat orculubri ponit et in primam redit assu mitque figuram, quam dederat natura creans cum sidere solis, clarior intumuit, tantum co superbia mentem, ex summum partiri velet olimpum. Quo dea conspecto, scelerum pater, inquidet ultor, quem matutini superantem lumine vultum luciferi tumor aeteria de jecet ab arce, ad te confugio tandem miserabilis ad te quem ne nulla tibi per denti sidera sedes esset in hac saltim terrarum noctere cepi. Ad te comunes, hominumque diumque querelas afferu, Scis et enim quantis elementa fatiget motibus armi potens macedo, qui class sub acto aequur pamphilico darium ter vicit et omnem confringens asiam porum servire coegit in domitum bellis. Nec eo contentus eoas vestigat latebras, et nunc vis anus in ipsum fulminat oceanum, cuius, si fata secundis, vela reganduentis, caput indagare remotum a mundo let paradisum cinger facta obsidione parat, et ni tibi caveris istut, non sinet intactum caos antipodum quericessus, alterius quo volet naturae cerner solem ergage communem nobis ulcis crepestem quae tua laus coluber vel quae tua gloria primum eje quis sominem si tam venerabilis ortus cedat Alexandro nec plura locuta recessit Il, secutus eam dictis, promittit in omnes eventus operam, nec se desistere donec, infernii tenebris mergatur publicus hostis, nec mora rugitu tenebrosam concurit urbem concilium covocat. jacet in veterata malorum planities durata gelet neve saucia, cuius nec sol indomitum nec mittigat aura rigorem hic sontes animae passim per plana iacentes mortis in auditae torquentur agone quibus mors est non posse mori quia quorum hic mortua vita in culpa fuerit ibi vivet semperiorum mors in supplicis ut qui hic de vivus non cessat fine moriendi nesciat illic. Atritus glacie nivium de frigor transit at prunas, o supplicium miserabile, semper et numquam moritur, quem carcer torquet avernii hic ubi collecti satrapaes digis et tenebrarum concedere duces tria guttur sibila rauco edidit anticus serpens quibus omne repressit murmuret infernis in dicta silentia poenis umbrarum quegraves iubet op mutes ergo bi compressit gemitus a pectore surgens in medium mandata dei proponit et addit nam quis erit modus o socii aut quae meta flagelli hoius ait quo cuncta tremunt prolixior illi si mora pro libitu frangendin dulcerit orbem ecce sed itaceo ruptu parat oppi ke terrae tartarium penetrar chaos veloque sub actis umbrarum dominis captivos ducer manes est tamen in fatis quod ab ominor affore tempus quo novus in terris quadam partus novitate nescio quis nascetur homo qui carceris huius ferrea sub confringet claustra columnis, vasa quod iripiens et fortia fortior arma nostra triumfali populabitur atria ligno. Proinde duces mortis, nascendo currit morbo et regim macedum. Ne forte sit ille futurus inferni domitor, leto praecludit vitam. Vix ea ructarat, cum blando subtula vultu, proditio io surgens, laborist brevissimus inquit est mihi mortiferum super omnia toxica virus, quod nec testa capit, nec fusilis olla metallii, nec vitri species nec vas aliut nisi solum ungula corni pedis dabitur liquor iste falerno mixtus alexandro praestost stocasio dandi nam meus antipater macedum praefectus ab ipsis cunarum lacrimis praetender doctus amorem, voce sed occultis odium celare midullis, at regem ire parat Babilona citatus ab ipso ut sub eo senium consummat et aspera rursus perferat e meritus castrensis taidia vitae hoc ego si dea sum qua nulla potentior inter noctigenas, nas si me vestram bene nostis alumnam hoc mediante duci virus letale datura eve hor at superos. Sic fatur, et omnis in unum conclamat tenebrosa cohors, laudatur ab omni, provida concilio, quod sic studiosa pararet, in fractum bellis, armato franger potu. Nec mora, proditio, faciem mutata vetustam, emergit tenebris, si columque per aera pennis vecta venenatis talamum tam dintra talumni, quem satis instructum blando sermone relinquens, at caus aeternum solitasque revertitur umbras. Iamque reluctantem, pelaius classe minaci fregrat oceanum, iam quindignantibus undis victor ab oceanu Babylona redire Constituebat enim miser ignarusque futuri dispositis rebus Asiae transversarissas arissas poenor in fines, et numidiae peragratis agratis finibus Hispanas, quibus Herculis esse columnas fama loque patur, ultra descendere metas occidum cosi pi bello sub mitter solem gentibus his domitis animis dientes in arce, conciperaut debat post haec transgendere montes vel pyrenaeus armis quod mar rebelles gallorum populos renumque quod iungere victis dunc demum patriam macedum quo revisere fines alpibus abiectis agitabat et interiundum italiam servire sibi romam quod occere graecorum portare iugum praetoribus ergo praecepit syriae faciendae quaere reclassis materiam dolet aereas procumbre cederos lupanos et virides addictas fluctibus alnos in classem cadit omnenemus stupet aeter atellus arboriis viduata comis umbraque perenni mirantur conovum nudata cacumina solem quo tendit tua magne fames quis fines abendi, quae rendi quis erit modus aut quae meta laborum nihil agis o demens licet omnia clauseris uno regnas sub imperio totum quos sub egris orbem semper egenus eris animum nolios egentem non res efficiunt sed sufficientia quam sit modicum si sufficiat nolios egebis o facilem falli qui cum parat arma paratur eius in interitum cod comprimat arma venenum crescit awara sit his juveni sed potio tantam comprimet una sitem nam proditor ille, scelestis instructus monitis ventis adwectus in equis venerat antipater babilona ubi cum patricidis complicibuscus uis facinus tractabat acerbum. Quis furor, o superi, quid acis fortuna tuum ne protectum totiens per mi alumnum, si fati mutar ne quis decreta volentis ut periat macedo, saltim si creta rivela carnificum, potes auctoris converter leti, et mortis mutar genus converte venenum in gladium satius et honestius occidet armis is qui plus de liquidinis sed forsit an armis non potuere palam superi quem vincere dirum clam potuit virus fuit ergo dignus illum occultum sentire nefas quam cedere ferro ut tamen ante die extremum quem fata parabant omnia rex regum sibi subdita regna videret fege um famae sonus et fortuna monarcham tanto sen im terror et consternatio gentes in vasit reliquas ut post domitos orientis totius populos turbata mi omnis natio contremeret, longi que remota paviret insula flucti vago quae cum quincluditur aistu. Ob latis igitur cursum flexura tyranni muneribus, toto peregrina cocurrit ab orbe, at mare descendens plenis legatio velis non dedignantur subti Carthaginis arces imperium magni sed et Africa tota remoto scribit Alexandro se servir paratam scribit idem solo terror quo ergita quamvis tuta sit et multis pollens Hispania bellis tota quo terrificum misso diademate quod vix credere sustiniam veneratur gallia regem. Mitescit reni rabies positoque furore, teutonicus mixto tendit Babylona sicambro, nec minor Italiae gentes servir co actas invasit metus, et licet hinc natura nivosas opiciat cautes, illinc maris opicatuta continui maneat, tamen insuperabile magno, nil credens, regis spontanea prae venit iram, muneribus sedare datis. Trinacria montes, infernos quel acus proli servire Filippi, imperat et scribit, set quid moror omnis in unum natio concurrit, clarascus imiramis arces ai cor vec tapetit legatos in de videris affluret naves rerum speciebus onustas quadrupedumque greges quo pervenissero qua cum credere vix posses famae praemobilis auram magnus oder cepit quia confluxis sed in unum ipsius operiens ad ventum territus orbis ardet ad ira locum mortis remis cogitata classe semiramiam tendit festinus ad urbem non aliter proculin specto grege tigris ecorum, cuius fulminias urit citis aspera fauces excutitur stimulante fame vivumque cruorem imitis bibit et laceros incorporat artus quam si forte sequens occulto tramite punga cuspide venator plangit fuso quo per herbam immoritur sitiens nec ad hoc satiata cruore iam se bi fatalis pelaius pro dolor arches ac mine quadrato stipatos in ibat et ecce, obvia mirifico splendebat turba paratu occurrunt proceris quibus ut comitantibus urbem Ardus intravit sum sit quin signia regni Legatos iubet ad mitti positum cum monarca ascendens solium victo sibi victor ab orbe munera missa capit clipium quem gallia gemmis miserat in textum Galliam Carthago pyropo de superadentem visum quesitir cruorum teutonicus gladium spumandi spania labris cornipedem vario distinctum membra colore aurea quatritis mandentem frena lupatis tortilis argento digitis in texta cyclopum traditurassicolo veniens lorica caturanno his tamen exceptis quod mundi regnat, tot illiterarita designant regum dia regem. His variae gentis cultus, his plurima miris purpura texta modis, his quid quid ubique repertum quod menta liciat, quod delectar mortales oculos queat, attitur omne metallum et lapidum splendor. His, ut brevius loquar, orbis aduntur totius opes, quibus illa receptis, gratia dies inquit, quohum mihi parta favore, regna triumfatae quas nondum vidimus orbes. Nec minora vobis debetur gratio caeli, quod sine conflictu bellorum, quod sine vestri sanguinis impensa, macedum certa nondum cum experti nostrae que sisti sapenae cui si se darius positu diademat supplex commissit eo regnor in parte recepto sensisset nihil esse jugo mansuetius isto. Porus en exemplost, qua mansuetudine victis praesidiam victor, nedum parentibus ultro quos quo iugum nostrum vis nulla sub irgo egit sub iectos mi mortalis ita vivere salva libertate volut iam non sit servitus immo libertas servire mihi distinctio nulla libertates erit inter quos nemo rebellis haec ubi legatis breviter conversus ad illos e gregia quorum virtutes ob egerat orbem, vos coque victoris quorum labor ardus inquit, egit ut in nostro conspectu terra sileret praemia digna manent. Dignissimus Hercule miles, hic me rege meus, et rex hoc milite dignus, millite quem nec hiems fregit cacialibus oris, nec medius Libiae torpentem reddidit aestus. Indica viderunt magedum deserta catervae, his vestris manibus domitis lugentia monstris. Quid referam Dario triplicem vivent triumfum, mem non adeiectum, porrique taxilis arma quid loquar in formes vobis que sis gigantes? Nunc, quen il mundo per agendum restat in isto, ne tamen asuetus armorum lange at usus, eia, quae eramus alio sub sole iacentes, antipodum populos, ne gloria nostra renquat vel virtus, quid in expertum co crescere possit, vel perpetui meriatur carminis odas. Me nulla miis is telus erit invia, vincit cuncta labor, nihil est in vesti gabile forti. Plures esse refert mundos doctrina priorum, vae mihi, qui nondum domoide pluribus unum, scites enim socii, quia cum mihi miserit olim Roma per Aemilium regni diadema mihique scripserit ut regi, oppositamur o fronte resumtis cornibus excedit corrupto foeder pactum. Nunc igetur vestris, ne pars vacet ulla triumphis, ne vemis desit titulis perfectio Romam, imprimis de lere placet. Dedit hoc ubi solvit concilium proni curru iam desid foibi. Iam maris undis unis rota merserat ignea solem fluctibus, et praeceps confuderat omnia taitro, nox elementa globo, tenuit prodire volentes in lucem stellas solitu lugubriar aer nocturnus, lunam noctique praesse statuta, sidra calligo nubesque sub orta repressit. Illa noctoculis cinos uram nauta requirrens, nunc helicen veditumque maris emerger plaustrum, che unus qua auderet, sine sid reflecter cursus, in medio jacuit prora fluitante profundo funus Alexandri mortis praesaga futurae omnia lugebant moriturum flevit Olympus quem mur nascentem signis por istis de caelo viri lapides que quidere locutus acnus in aegyptost peperit galina draconem et nisi digna fide mentitur opinio vulgi, tecta patris cul mencu super geminae sipi tota, qua peperit regina die velut ac mino facto conflixer aquilae. Tot prae signatus ab ortu prodigi is macedo, superi quo crimine vestrum demeruit vid in tanta brevitate favorem sed si mortali contentos honor fuisset, si seges sisset humilem in ta prospera si sic, dulcia fortunae, velut eius amara tulisset, forsit anet gladiet gladio crudelius omni, vitasset fatu sibi disponente venenum. Iam pigar expleta, flectebat nocte bootes, emeritus currus tenerai qui infantia lucis sopierat tenebras sed nec tung lucis in ortu roscidus aurorae super herbam digidit humor nec voluc cantu tremula sub fronde canoro prae venere diem venturi praescia luctus vocis amorigerae citaram filumena repressit Luciferumque ferund primum cesisse diei, ventur et reliquis nondum cedentibus astris. Primus ad ocidui, versa vicalitura ponti, flexititer pronus sebetique relanguit ore. Sed tandem licet invitus, quia fata morari non poterat titan, nabataeis extulit undis, armatum radiis caput et nisi provida fati obstaret series toto conamine currus velle mina batur flexo te verti siste gradum veneranda parins et lucis et ignis siste gradum nisi luci forum converteris orbem extinguet macedum tua foibe lucerna lucernam sed iam magna nimi fatalis venerat hora rectoris mersura caput nec fatas in ebant di ferris celus ulterius mundique ruinam. Eois redolens, fulgebat odoribus aula, quo populus procurumco sacer convenerat ordo, cum quivus ut pars est consumta diei plurima, Tunc demum, cum dona rendur opimis a duce muneribus ditati, vina ministris cir conferre iubet, et qui securos aposte, in bello totiens hostilia fudrat arma, et pateret dominus, cadit et perit inter amicos. Diriguit totum, subita torpedine corpus, vix quos vi compos dimisso misto populi delecto reditur ex templo ferali tota tumulto regia concutitur nectum proferre profer dolorem in medium audebant qui fortuna in medicinam affor sperabant quasi semper ad esse ruenti quos libet in casus consuerat ergo venas in fege duirus et mortis carta propinquae signaridit pulsus, media sibi jussit in aula aptari lectum, quo postquam exercitus amens convenit mixtu queducum manus inclita vulgo undantes lacrimis et arantes unguibus ora intuitus, quis cum terris excesero dixit, talibus inveniet dignum iam sufficit orbem terrarum rexis mihi satis axis sub isto prospera successit parentibus alia bellis iam taedere potest membris mortalibus istam circum scribe animam tempus et aevum deditus humanis satis in mortalibus haesi actinus haec summum dinceps recturus olympum at majora vocor et me vocat ardus aeter ut solium regnet sedem sortitus nastris cum iob disponam rerum secreta brevesque e ventus hominum superumque negotia tractem rosus in aeterias arces superumque cohortem forsit an ait naios armat praesum tio fratris, dura quet foio laxavit membra pelurus. Sub iobede crebitus superos et sidra credon posse capex facili, russus colec esser temptant. Et quia mars in me belli discrimina porret, concilio iobes et superum, licet ipse relucter, in nubitus trahor at regnum, sic fatur at illi quaerer cum planctu lacrimisque fluentibus instant, quem velit hea redem mundique relinquere regem. Optimus inquit, et imperio dignissimus esto rex vester, sed vox postquam non affuit aurum detractum digitu perdicae tradidit, unde praesum se ducese regem voluisse supremum in regni sibi perdicam su summam, nec mora vitalis resolutum frigor corpus destituit calor, et luteo recarcere tandem spiritus e rumpens tenues ex ivit in auras tunque er in luctum dolores resolutus amarum tunque re suas lamenta nec ultra mobilis horrendo suppressi turba tumultus non tantus quid astra fragor cum quatuor axem stelliferum ferum quatiunt agitando tonitro afratres. o felix mortale genus si semper aberet aeternum praemente bonum finem quid qui tam nobilibus media quam plebe creatis improvisus ad est, animae discrimine magno, dum quae runturopes, dum fallax gloria rerum, mortales oculos vanis circum volat alis, dum petimus profugus qui nunquam dunt honoris verimus ai curios fluctus vitamque per usi et caput et merces tu me committimus undis cumque per alpinas siemes turbam collatronum romuleas arces et avarae moenia romae cerner solliciti sicur su fort beato ad natale solum patriumque revertimur orbem, ecce repentinae modicaico ocasio febris dissolvit toto, quae cumque paravimus aevo. Magnus in exemplost, cui non so fecerat orbis, sufficit ex ciso de fossa marmur terra, quinque pedum fabricata domus, qua nobile corpus exigua requiebit humo, donec Tolomaeus, cui leges Aegypt partem cesis verendi depositum fati, toto venerabile mundo transtolit ad dictam de nomine principis urbem. Sed iam praegipiti mersurus lumina nocte, foibus anellantes convertit ad aequora currus, Iam satis est lusum, iam lud in cidere praestat, pierites, alias dinceps murulamina vestra, aliciant animas, alium hipostolo fontem, qui semel exaustus sitis est medicina secundae. At tu, coios opem plenu mihi copia cornu fudit, ut hostiles possim contemnere linguas suscipe calteri studiosum magne laborem praesul et hanc vatis circum tua tempora sacrae non dedigneris hederam conjungere mitrae. Nam licet indignum tanto sit praesul carmen cum tamen ex mortale spiritus artus, vi vemus pariter vivet cum vata superstes, gloria gillermi nullum moritura peraevum.